127, ka lehˉ 3 maˬ taˍ leh 5 maˬ hk'a gaˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, sha peꞈ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, ga taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve hkaˉ ce hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve hkaˉ ce maˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, suhˉ jeˬ kuiˬ lo yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve htawˇ, yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ soˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Niˇ la yaˇ nehˬ ceˇ caoˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi shiˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ taˍ le. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi, daꞈ kehˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ mehˆ shiˍ yehˬ miˉ hpaw laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ teˇ g'aˇ teˇ g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve htaiˍ hkawꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ca k'oˆ k'o, bon chiˇ mvuh pawehˇ ve awˬ ha pa hk'aw chehˇ taˍ ve le. Ca suhˉ caˇ ve awˬ ha pa k'oˆ laˇ chi, teˇ ha pa leh sawˉ teˇ ha pa leh hk'awꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, a nyi htaˇ ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ kaꞈ nawˉ hkiˉ ceuˇ caˬ lo k'ai leh bon chiˇ mvuh pawehˇ ca te taˉ peuˬ ve le. October ha pa k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 31 nyi, 1517 hk'awꞈ, chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ awˬ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ na g'a leh maˇ shiˍ ve cawˬ ma. Chi ve a yehˉ uiˍ jaˇ ve le. Ngaˬ hui te chehˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ, caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ chaw, 1517 hk'awꞈ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ chi maˇ cawˬ mehˍ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Leh k'oˆ gaˇ k'o, ngai ngai k'oˆ ve law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ te chehˇ ve leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ k'oˆ ve chi a, 31 nyi October ha pa 1517 hk'awꞈ, Martin Luther chi teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve law k'o, yawˇ maˇ tu la leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ toˇ maˇ g'aꞈ nyi law k'o, yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh pawehˇ hk'aˬ hk'e tawˆ la tuˬ ngaˬ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ naˉ. Chi htaꞈ pa taw chi ve a yehˉ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ tawˆ la kuiˬ awˬ te na g'a tuˬ loˍ ve k'oˆ ma. Oˇ hk'e htaˇ, ngaˬ hui awˬ bon hk'a cawˇ nyi mawˬ leh, te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ awˬ hk'aˇ suh te ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. K'awꞈ k'oꞈ e gaˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 33 hk'awꞈ htaˇ te leh 100 hk'awꞈ cawˬ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ ve awˬ co-e htaˇ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh, chi ve awˬ na hpawˇ Aˍsiˆ leh Asia hpawˇ taˆ e ve, chi ve chi ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e k'ai chehˇ ve, peuˬ leh 100 hk'awꞈ te leh 33 hk'awꞈ cawˬ, nyiˇ chi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve leh chi Roˉmaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve miˬguiˬ k'oˆ chehˇ mehˍ nyiˇ ve chi. Chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ ha lehˬ bon hkawˇ cawˬ zuhˬ e k'ai leh, cuˇ caˬ kaꞈ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ ve leh, leh tawˇ hkawˇ teˇ maˬ tawˆ la ve cawˬ, Catholic k'oˆ ve caˬ bon k'oˆ chi. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ cawˬ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw biˇ sheˆ k'ai peuˬ leh, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ, caˬ bon k'oˆ ve, Catholic k'oˆ ve leh, saˉ konˍ miˬguiˬ hk'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ na yaꞈ tuˬ loˍ ve le. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ Roˉmaꞈ uˉ peunˍ hawˉ chehˇ a ve leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, Roˉmaꞈ ve awˬ liˇ kaꞈ yaꞈ chehˇ sheˍ ve mehˍ. Ngai ngai k'oˆ laˇ k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ ve yuˬ tcuhˆ yuˬ hk'aˇ chehˇ ve chaw k'o, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ nawˬ htaꞈ hpeh, nawˬ htaꞈ fawˉ mehˍ ve, nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te teˇ pehˍ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve, oˇ ve awˬ co-e htaˇ, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ awˬ lawˉ vaˇ pehˍ shuˍ ve le, oˉ k'oˍ shiˍ awˬ lawˉ bawˆ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw Pawˇluꞈ k'oˆ ve le, bon hoˉ bon naˬ te gaˇ ve chaw lehˬ, awˬ meꞈ hponˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ laˬ yoˬ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, bon hoˉ bon naˬ oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o, suh ve awˬ hkuiˉ puiˍ chehˇ a k'oˆ ma, Roˉmaꞈ maˇ ve le. Peuˬ leh 300 te leh 1015 hk'awꞈ cawˬ, kawˍ peˍ kawˍ pa naˉ, Roˉmaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve miˬguiˬ cawˬ, Roˉmaꞈ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ Constantine k'oˆ leh, yawˇ bon yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh teˇ pawˆ teˇ pa ve Roˉmaꞈ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ tehꞈ, hk'e te Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ chehˇ miˬguiˬ teˇ miˬ teˇ piˇ liˇ piˇ le le chaw Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh, Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Roman Catholic k'awꞈ kuˬ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ mehˍ le. Catholic k'oˆ leh Roman Catholic chi awˬ peu daꞈ a mehˍ. K'o ngaˬ hui na g'a tuˬ lo Roˉmaꞈ caˬ boˉ kuˬ cawˇ ve, chi ve chaw paˉ paˆ teˇ g'uiˬ cawˬ ve, biˇ chawˆ cawˬ ve, chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ ha hk'awꞈ hk'a gaˬ htaˇ k'o, Liꞈ hpu kaꞈ g'aw maˇ hpehꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ Liꞈ hpu kaꞈ g'aw maˇ g'a. Mehˆ cuˉ a hk'e le leh hk'e te Liꞈ hpu G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ a ce mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw, Martin Luther chi teˇ g'aˇ yawˇ Liꞈ hpu yawˇ biˇ chawˆ hpehꞈ ve, bon kanˉ te paˍ naˉ, chi htaꞈ pa taw yawˇ Liꞈ hpu g'aw g'a ve, Liꞈ hpu shiˍ ve, yawˇ Liꞈ hpu g'aw teˇ yanˇ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve chaw awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh g'a ve law. Te liˇ te hk'aˇ htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ tehꞈ, yawˇ oˇ hk'e te leh teˇ pawˆ teˇ caˬ boˉ hk'aw hpfuhˆ tawˆ la ve, 1515 hk'awꞈ te leh yaꞈ nyi htaˇ hk'a gaˬ 208 hk'awꞈ, 2017 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ 500 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ jawˬ maˇ jawˬ chi ngaˬ maˇ shiˍ leh chi teˇ maˬ ngaˬ hui kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ co-e chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi Gen Z ve yaˇ awˬ co-e hpehꞈ pa taw leh, yaˇ chi teˇ g'uiˬ maˍ paˍ chi Gen Z chaw g'a maˍ ve k'oˆ chehˇ le. Gen Z chi hk'aˬ hk'e le yaˇ le k'o, 1997 hk'awꞈ te leh 2012 hk'awꞈ paw la ve yaˇ chi teˇ g'uiˬ chaw, chi ve teˇ co-e chehˇ ve le. Yaˇ chi teˇ co-e chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'o, technology digital mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ k'oˆ mehˍ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ k'oˆ ve, Laˇ huˍ yaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ k'oˆ mehˍ le. Chaw chi teˇ g'uiˬ chaw technology ve mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o yaˇ chi teˇ g'uiˬ chaw Facebook kaꞈ liꞈ guiˇ chuˬ jaˇ, TikTok kaꞈ puiˉ jaˇ, IG teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui chaw keuˆ la paw la ve chaw awˬ suhˍ caˆ k'o, Laˇ huˍ yaˇ Laˇ huˍ awˬ suhˍ caˆ le, Hehˆ paˍ yaˇ Hehˆ paˍ awˬ suhˍ caˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ chaw technology ve awˬ suhˍ caˆ yawˇ hui awˬ to hk'aw chehˇ ve hk'e le leh, yaˇ chi teˇ co-e chaw artificial intelligence k'oˆ le, AI chi kaꞈ shiˍ jaˇ, yehˇ kaꞈ yehˇ puiˉ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui chaw chi teˇ co-e ve chaw mehˍ leh nawˬ hui yawˇ hui htaꞈ maˍ maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui teˇ co-e chaw yawˇ hui g'a maˍ tcuh ve chi hk'e le dawˇ hk'aˇ chi hk'e le cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, ngaˬ hui jawˬ maˇ jawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ mvuhˬ laiˉ tsuhꞈ chi hk'e te chehˇ ve, ngaˬ hui geh tcuhˉ caˍ kaꞈ laˬ ve, laˬ leh, ngaˬ hui bon pawehˇ mehˆ kaꞈ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ te piˇ tuˬ teˇ kaˬ cawˬ. Nawˬ hui yaˇ kaꞈ laˬ maˍ paˍ chaw, yaˇ nu yaˇ nehˬ teˇ mehˍ ca maˍ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o yaˇ nu yaˇ nehˬ maˇ heˆ k'o yawˇ htaꞈ na maˇ g'a. Hk'e k'o yaˇ nu yaˇ nehˬ g'a maˍ tcuh ve chi hk'e te nawˬ hui yaˇ kaꞈ haˉ laˬ tcuh k'oˆ gaˇ ve, k'oˆ laˬ ve ngaˬ hui tcuhˉ caˍ geh kaꞈ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ chi teˇ g'uiˬ chaw AI kaꞈ yehˇ puiˉ jaˇ leh chi teˇ maˬ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ ve liꞈ hkawˇ leh chi teˇ maˬ ngaˬ hui mawˬ chehˇ YouTube, chi ve chaw AI cuˇ leh te tawˆ la ve mehˍ. Hk'e te ngaˬ ca na nyi teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ hk'aˇ AI chi Hehˆ paˍ ve AI yehˇ naˍ sheˍ. Liꞈ hkawˇ na teˇ yanˇ htaˇ Hehˆ paˍ ve awˬ miˇ teˇ g'uiˬ cawˬ la k'oˆ ma, tawˇ hkawˇ teˇ g'uiˬ le. Chi AI hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Martin Luther hk'e le Liꞈ hpu hk'aw g'a k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'oˆ ma, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaˇ maˍ ve chaw a shu ve kanˉ le, a shu g'a maˍ cawˇ le. Awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh la k'o, miˬguiˬ taˇ heꞈ ve miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh k'ai la k'o, ngaˬ hui yaꞈ k'aw yaꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ le. K'o chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh gaˇ ve chaw awˬ pa awˬ e chaw yaˇ htaꞈ g'a maˍ ve, yaꞈ htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai Liꞈ hpu le aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve laꞈ shawnˍ maˇ heˆ kaꞈ, awˬ shinˉ awˬ ka k'oˆ le, Htaiˇ ve k'o awˬ shinˉ awˬ ka k'oˆ le, มรดก k'oˆ le, G'uiˬsha geh laˬ ve ka muiˬ hkawˇ chi teˇ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha geh bon ca chiˇ mvuh ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ te hk'e le yoˬ. Yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo bon g'a ca chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ bon shinˉ naꞈ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ ka muiˬ hkawˇ ka ve, chi ve Chiˇ mvuh ve liꞈ 127 kaꞈ, 15 ka muiˬ hkawˇ ve awˬ hk'aw lo ka muiˬ hkawˇ teˇ maˬ yawˇ hui ka ve, yawˇ hui ka ve teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ, nyiˇ maˬ nyiˇ pfuhꞈ hk'e te nyi mawˬ ve awˬ lawn teˇ pfuhꞈ chaw G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui teˇ ceuˬ le le g'a ve le. Jehˬ teˇ g'uiˬ aˬ ma teˇ yeuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o, a hk'e le hpehꞈ tehꞈ. Nyiˇ pfuhꞈ teˇ pfuhꞈ k'o, yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve awˬ shinˉ awˬ ka Chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ chi teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve, yaˇ chi nawˬ cheuˬ nawˬ awˬ g'aˇ daꞈ leh nawˬ te tawˆ la g'a ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh hto maˍ laˇ chehˇ ve le. Yaˇ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ hk'aˇ chi teˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ ve mehˬ yawˇ hui. Yaˇ chi yawˇ hui ve yaˇ chi yawˇ hui ve geh laˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve tehꞈ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw ngaˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, 30 kehˉ teˇ hk'aw, Laˍhkeˍlaˆ yawˇ yaˇ maˇ cawˬ pa taw leh, yawˇ awˬ viˉ ma hk'awehˇ ve hk'e te leh yawˇ Yaˍkoˆ geh laˬ leh, Ngaˬ htaꞈ yaˇ teˇ g'aˇ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ kaꞈ nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ geh k'ai, Yaˍkoˆ kaꞈ nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve, Htaꞈ yaˇ paw la tuˬ anˇ hkaw-anˬ maˇ peꞈ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. A ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ gaˇ k'o, Yaˍkoˆ chi yawˇ na g'a naˉ G'uiˬsha chi piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ngaˬ hui te g'a mehˆ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi teˇ maˬ g'a na g'a tuˬ loˍ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇvaꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ, chi G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ yaˇ paˍ g'a ve hk'e te Kaˍiˉnaˆ meh piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ shiˉ awˬ kan tehꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi hk'e te g'a na g'a k'oˆ ma. Hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'o, yawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw, yaˇ maˍ tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'uiˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ law ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chaw G'uiˬsha awˬ tan te leh yaˇ htaꞈ maˍ piˇ paˍ maˍ piˇ ma hpehꞈ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 4 hk'aw k'oˆ le, Awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Nawˬ hui yaˇ hu duˬ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Chi Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui nyi mawˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nyiˇ maˬ nyi mawˬ ve nyiˇ ceuˬ nyi mawˬ awˬ lawn teˇ ceuˬ k'o, maˍ piˇ ve awˬ pa awˬ e ve kanˉ leh shaˉ tiꞈ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te maˍ le, taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'o, ngaˬ ngaˬ ve law k'o le, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e te G'uiˬsha chaw ngaˬ hui kaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ maˍ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha hk'e le taˇ heꞈ g'a cawˬ ve, G'uiˬsha hk'e le awˬ hoꞈ awˬ ha g'a cawˬ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha chaw hk'aˬ hk'e le ve le, nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ puiˉ. Hk'e ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ htaꞈ pa taw yaˇ maˍ teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ lawn k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka 6 hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ chaw awˬ pa awˬ yaˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te k'oˆ le. Hk'e k'o, nawˬ yaˇ nyi ma maˇ zuhˆ tuˬ k'o, nawˬ kaꞈ nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ puiˉ g'a cawˬ naˉ G'uiˬsha hk'e le. G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ juˇ hkanˍ laˇ ve le. Yawˇ nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ puiˉ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui laiˉ pawˆ leh yaˇ ngaˬ hui te yaꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'awˇ maˇ na kaꞈ G'uiˬsha chaw nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ puiˉ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaˇ hk'a gaˬ, htaiˍ hkawˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ yawˇ juˇ hkanˍ puiˉ ve k'oˆ ma. Nyi ma teˇ maˬ juˇ hkanˍ ve g'a cawˬ ve, awˬ pa awˬ e hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ maˍ teˇ yanˇ htaˇ, juˇ hkanˍ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nyi, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yoˬ. Laiˉ pawˆ leh yaˇ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ to k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ maˇ te laˇ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw juˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ leh, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa e hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui juˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma g'a cawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve le. Chi teˇ maˬ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw venˇbaˆ hpehˇ puiˉ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ, chi ve teˇ g'uiˬ chaw juˇ hkanˍ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ puiˉ ve maˇ k'oˆ, venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chaw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha deˇ deˇ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te hpanˍ le. Yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˇ suh hpanˍ ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve le. Yaˇ chi awˬ maˇ na g'a leh teˇ hkui teˇ yanˇ te yaꞈ yoˬ. Ngaˬ awˬ tu htawˇ kaꞈ hteˇ ve k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ nyi ma zuhˆ puiˉ ve chaw yoˬ le. Ngaˬ yaˇ paˍ Ngaˬ geh chehˇ htaˇ k'o, te maˇ cawˇ law k'o laꞈ tcuhˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ geh maˇ chehˇ htaˇ 12 hk'awꞈ ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ geh maˇ chehˇ htaꞈ pa taw leh, chi ve teˇ maˬ a ciˉ ga g'a law k'oˆ ma. Yawˇ vuiˇ kuiˬ hk'aw chehˇ leh, hk'aˬ hk'e taw beuꞈ kaꞈ laꞈ tcuhˍ laˇ haˉ, oˇ htaˇ hk'e le tawˍ te kuiˇ piˇ chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ leh aˬ moˍ teˇ hkui yaˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ leh ngaˬ hui beuꞈ leh, ngaˬ hui kaꞈ yaˇ beuꞈ hk'e le k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ k'o, aˬ moˍ teˇ hkui yaˇ hpaw-e k'ai k'ai la k'o, vuiˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'ai la k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ maˇ dawˇ tawˆ leh chi hk'e te yeunˇ hk'aˬ laˇ k'oˆ ve hk'e te, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ piˇ le. Yaˇ hk'aˬ hk'e taw dawˇ hk'e le maˇ gaˬ kaꞈ, dawˇ hk'e le maˇ k'ai kaꞈ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui chi G'uiˬsha mehˆ leh yaˇ dawˇ hk'e le te maˇ g'a. Chi teˇ maˬ leh shaˉ teꞈ piˇ ve kaꞈ g'a cawˬ ve le. Shaˉ teꞈ piˇ ve chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon shaˉ teꞈ g'a piˇ ve, yaˇ te maˇ cawˇ k'o ngaˬ hui g'a maˍ piˇ ve shaˉ teꞈ g'a piˇ ve, nawˬ g'a peˬ g'a pa ve maˬ nawˬ chi te ve maˇ cawˇ mehˍ awˬ liˇ chi teˇ g'uiˬ laiˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ ngaˬ hui te chehˇ ve chi teˇ g'uiˬ kaꞈ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui te ve chaw cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ chi teˇ g'uiˬ, yaˇ kaꞈ shaˉ teꞈ g'a piˇ cawˇ ve k'oˆ maˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, shaˉ teꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve law k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Hk'e shaˉ teꞈ piˇ ve maˇ cawˬ ve law k'o, k'oˆ gaˇ k'o, nawˬ lehˬ nawˬ yaˇ maˇ maˍ naˉ, nawˬ yaˇ maˇ maˍ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le? Chi chaw nawˬ yaˇ tehˬ tehˬ maˇ heˆ tehꞈ nawˬ oˇ hk'e te shawˍ chehˇ ve meh. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve le, Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve le? Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yawˇ ve yaˇ htaꞈ pa taw leh yawˇ jawꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ maˇ jawꞈ maˍ ve teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ ve yaˇ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ le, ngaˬ hui yaˇ shaˉ teꞈ maˇ piˇ k'o le, ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui yaˇ chaw ngaˬ hui yaˇ tehˬ tehˬ maˇ shawˍ ve le naˍ, maˇ dawˇ ve naˍ, chi teˇ maˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ teꞈ piˇ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ teꞈ g'a piˇ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hk'aˬ hk'e la ve le? Tawˇ naˉ ve liꞈ 22 hk'awꞈ hk'aw k'oˆ a le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yawˇ htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e awˬ lawn oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 127, yaˇ chaw G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka, awˬ bon awˬ shiˉ k'oˆ le, hk'e te ka naˉ awˇ leh ka naˉ ngaˇ chaw hk'aˆ ce k'awꞈ k'oˆ gaˬ la k'oˆ ma. Chi ngaˬ nyi teˇ htaˇ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui ka naˉ teˇ leh nyiˇ chaw yehˬ te taˍ ve le. G'uiˬsha maˇ te taˍ ve yehˬ k'o a hk'e le yoˬ. K'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha chaw awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve yehˬ chaw k'awꞈ taˆ la g'a, k'awꞈ taˆ la g'a tuˬ chaw yaˇ, yaˇ htaꞈ, yaˇ kaꞈ yehˬ ka hk'aw teˇ piˇ ehˉ hpehꞈ naˉ, hk'e yaˇ chi teˇ maˬ yehˬ chi teˇ maˬ hk'aw k'awꞈ tawˆ la g'a tuˬ chaw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi ve Chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw, mehˆ, Bon maˍ ve liꞈ hk'aw le, Liꞈ hpu chi teˇ tawn Bon maˍ ve liꞈ hk'aw, saˍ laˍ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ k'ai peuˬ ve, Bon maˍ ve liꞈ hk'aw ngaˬ hui yaˇ htaꞈ maˍ chehˇ taˍ-oꞈ. Zuhꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, tu htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ tcuhˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chaw awˬ pa awˬ e cuˇ leh yaˇ chaw G'uiˬsha ve yehˬ hk'aw huˉ yeˬ tuˬ ve yehˬ k'awꞈ tawˆ la g'a tuˬ chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ tawˆ la tuˬ le? G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ tawˆ, k'awꞈ taˆ la ve k'oˆ ma. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui chaw yaˇ maˍ chehˇ ve mehˬ, maˇ maˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh maˍ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh maˍ chehˇ ve, ngaˬ hui shaˉ teꞈ maˇ piˇ ve kaꞈ ngaˬ hui yaˇ maˍ chehˇ ve teˇ hk'aˇ yoˬ mehˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ lo nawˬ yaˇ te yaꞈ kaꞈ nawˬ yaˇ shaˉ teꞈ maˇ piˇ k'o, nawˬ yaˇ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw yawˇ te a chaw maˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui yaˇ maˍ chaw mvuhˇmiˬ ve cuˇ yiˍ, miˬguiˬ cuˇ yiˍ cuˇ leh maˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh maˍ tcuh gaˇ ve, yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve hk'aˆ ce hk'e hpehꞈ ve le. Leh hk'aˆ ce maˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ k'oˆ le. Ka naˉ awˇ leh ngaˇ hk'aw k'oˆ taˍ ve, yaˇ hk'aˆ ce k'oˆ kaˇ, hk'aˆ ce leh yaˇ cawˬ ngaˬ hui htaꞈ tehˆ maˍ laˇ chaw ngaˬ hui awˬ hoꞈ ha nyi mawˬ k'oˆ ma. Hk'aˆ ce cawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le, maꞈ yaˇ hk'aˆ ce cawˬ maˇ ve chaw k'o, caˇ paˍ bawˆ teˇ yanˇ htaˇ k'awˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, hk'aˆ ce hk'a dehꞈ cawˬ maˇ k'o yawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve le. Hk'aˆ ce chaw nawˬ maˇ hteˇ ve k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Hk'aˆ sheh k'awehꞈ k'ai k'o, bawˆ k'o heuˆ puiˉ laˇ. Maˇ heuˆ mehˍ, maˇ yaw mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, oˉ kuˬ chaw chiˇ maˇ k'ai kaꞈ bawˆ heuˆ kaꞈ tcuhˆ laˇ. Maˇ tcuhˆ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ chaw hk'aˆ ce hk'e le k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ chaw hk'aˬ hk'e te leh hk'aˆ ce chaw daꞈ ve hk'aˆ ce hpehꞈ k'ai g'a tuˬ le. Hteˇ naˉ, awˬ mui oˉ kuˬ kaꞈ chiˇ k'ai naˉ, caˇ paˍ bawˆ keu piˇ k'o, nyi ma shiˍ hk'aw bawˆ loꞈ e naˉ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve laˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yuˬ leh bawˆ keu piˇ naˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le. Bawˆ keu piˇ htaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ pehˇ g'a naˉ, oˇ hk'e g'a k'ai tuˬ ve, oˇ hk'e k'ai g'a tuˬ, oˇ hk'e hpehꞈ k'ai g'a tuˬ chaw daꞈ ve hk'aˆ ce g'a hpehꞈ ve, daꞈ ve hk'aˆ ce hpehꞈ g'a tuˬ chaw, awˬ pa awˬ e hpehꞈ chaw, yaˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Ngaˬ hui chaw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ tan te leh yaˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ, sheˆ piˇ tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma maˍ piˇ tuˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ ve le. Chi ve chaw Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e te hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le. K'o laiˉ g'aˇ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o nawˬ hui aˬ ma te cuˇ caˬ saˍ laꞈ cawˬ leh aˬ ma awˬ bon cawˬ, Sunday school cawˬ leh aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ na g'a tcuh gaˇ le. Ngaˬ hui yaˇ meh Sunday school geh hk'aˬ nyiˇ naˍ liꞈ chehˇ ve le. Maˇ jaˇ kaꞈ teˇ naˍ liꞈ tiˉ, teˇ naˍ liꞈ chi teˇ nyi teˇ naˍ liꞈ laˇ. Maˇ k'awꞈ heˆ. Teˇ shiˉ teˇ naˍ liꞈ. Hk'e k'o awˬ leuˉ k'o, a shu geh chehˇ ve le. Awˬ pa awˬ e geh chehˇ ve, yehˬ ka hk'aw chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e te hpeuꞈ maw maˍ laˇ chaw, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve g'a k'awꞈ hpuˇ dawˇ nyi naˉ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ le. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ chaw, ngaˬ hui Sunday school chi yaˇ maˍ ve a yeˇ maˇ te k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e kaꞈ te kuiˬ te cawˇ ve awˬ pa awˬ e hpawˇ kaꞈ te leh, hk'e te cuˇ caˬ awˬ g'a cuˇ caˬ Sunday school maˍ paˍ maˍ ma teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a geh kanˉ hu te k'ai k'o, yaˇ Sunday school henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh Sunday school bawehˇ hk'aw mui tuˬ, laˬ tuˬ, chi awˬ pa awˬ e awˬ vuiˬ yuˬ leh g'a ga laˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ma. Oˇ hk'e mehˍ k'o, ngaˬ ngaˬ le yaꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ hk'e le yoˬ, nawˬ teˇ naˍ liꞈ ceh dawˇ law ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ naˍ liꞈ chaw teˇ nyi teˇ naˍ liꞈ kaꞈ maˇ heˆ, teˇ shiˉ ve teˇ naˍ liꞈ ceh. Oˇ hk'e ceh dawˇ law la k'o, haˍ ve le. Ngaˬ hui yaˇ chaw daꞈ ve hk'aˆ ce hpehꞈ tuˬ chaw hpehꞈ k'ai haˍ ve le. Daꞈ ve hk'aˆ ce maˇ hpehꞈ k'ai ve law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Neˇ haiˬ canˇ paˍ ca bawˆ la teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ canˇ paˍ maˇ k'awˆ naˉ, nawˬ hk'aˆ ce cawˬ maˇ k'awꞈ cawˬ maˇ deˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve hk'aˆ ce chaw daꞈ ve hk'aˆ ce maˇ heˆ law, awˬ k'awꞈ lawˬ e law, awˬ kuiˉ awˬ haˉ cawˬ law. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaˇ peꞈ laˇ piˇ laˇ ve chaw, yawˇ ngaˬ hui yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ, pa awˬ e hpehꞈ teˇ g'aˇ le le chaw yaˇ maˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le nawˬ ve yaˇ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ tcuh laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ teˇ g'aˇ le le nawˬ yaˇ htaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ na g'a leh te k'ai g'a tuˬ nawˬ awˬ g'aˇ shaˉ htehˍ laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaˇ htaꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve hk'aˆ ce, daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tawˆ la g'a tuˬ leh, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.